Het volk groet hem uitbundig. Brokopondo, mi no e yere, un de na? Oké, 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 oké. Leki sma fu Brokopondo, un mus de trots tapu unsrefi. Un mus de trots tapu unsrefi. Omdat Brokopondo na wan fu den district san e sorgu a kondre disi o langa kba. Ze zijn ook heel anders uitgerust met zware bijlen, grote baarden en oranje schorten. Na psa 50 yari yu e tyari stroom go na foto, e abra yu ede go tyari ontwikkeling gi Sranan. En 35 jaar pas baka di a dam kon, ten tijde van Masra Wijdenbosch, den dorpu bigin kisi stroom. Meki den fotoman go taigi mi lawlaw sani. Vrouw peloton, oftewel zoals de meeste mensen het zeggen, het NILFA-peloton. Staatsolie e tyari bun furu moni kon na ini a kas. Want tide ala susu san yu si, ala empi san yu si, ala bruku san yu si, ala truck san yu si, ala bigi wagi san yu si, ala gon san yu si, na yu leki volk e pai en. En Staatsolie e lever wan deel, ma wan bun bigi deel e kmopo uit Brokopondo, omdat bun furu gowtu e kmopo uit Brokopondo. Een luchtafweer kaliber 14,5. Het derde voertuig is de alom bekende DAF, waarop een Engelse ponder is geplaatst. Ma Brokopondo e du moro sani. Un no sabi dati tata aardappelen, tata sobun nanga gruntu e kmopo uit Brokopondo, no? A no Saramaka wara. Un abi sma na ini Brokopondo. Brada nanga sisa, un no sabi wan bribi san den e prani, den lever sani gi foto. Un abi wantu uman na Kapasikele. Un sabi taki un e importeri tarwe fu meki brede. Dan den uman disi feni uit dati 40% fu tarwe kan tan dorosei efu un poti ksaba na ini. Dan den meki den brede san yu e nyan tide nanga ksaba. Dati wani taki efu un e prani ksaba, un de in staat fu sorgu unsrefi. Gi den umasma fu Kapasikele, un gi den wan bigi anu. Mi no e yere anu, a dyersi un no wani nyan brede. Èn a ksaba disi, wi o prani en ini Saramaka, wi o prani en Commewijne, èn wi o sorgu dati a yari san e kon 2018. 2018 mi abi wan bigi ferrasing gi unu, leki Srananman. Mi no taki en dya. Want mi taigi den sma taki mi no go taki a sani san mi wani taki, dan te a ten doro, dan unu man lever a ksaba. A ksaba mus lever. Yere no, wan yongu man de dape nownow na 106. A e lever 200 rechtrechts gi IAMGOLD. Ma te nanga now, IAMGOLD wani ete 1000 rek wan dei, ete 1000 rechtrechts. Dati wani taki, efu wantu yongu man poti den ede, wantu yongu man nanga yongu uma, un kan lever 1000 rechtrechts ete wan ala dei gi IAMGOLD leki dya baka uku. Er is werk te doen.